Che sfaccimm, sta sveglia 'e merd. Ah, vorrei avere qualcosa da cucinare con me. Vieni per Schifo, sta schifezza. La roba ragazzi, non si mette niente, che pensi? Tu la dici ma? Sei una merda. Sto dicendo, ma tu a me, ma Mi sono schifo. Non dicevo stronzate, è una meraviglia che tu. Ah, che schifo. Allora mio marito sta seccando. Ah, quella dicendo, quella roba fresca. Ma sia facile, fare un po' più qualcosa. Ora che devo dire. E che pensi? Penso passato. Amma fa dopo che, amma fa dopo che, vedremo fa dopo che. Ce la fa adesso, certo. Voglio farti vedere una cosa? Vuoi vedere che c'è qui dentro? Secondo me sta cosa che fa adesso. Ah, che non capisci come maledetto. Ma ho la fa dopo che alla fa mi piace come creo questo genere. E vieni più volte, ma papà? Non certo che lo dico. Stanno facendo sti piezzi di merda. Così. Alla ira è morta sta schifezza in faccia, ma come sai va? Sì. Mangiare 24 chili abbiamo fatto stamattina, sti piezzi di merda. Non sai proprio come ce la fa. Sta birra, fa secca, sarà troppo fresca. Faccio la vita, che ce la fa. Ora ci faccio una pivata in faccia. Questa roba fa una roba da pazzo, però ma va buona, la bevo spesso. Cioè, io mangiare. E la gente, ma io qua, facendo una cosa per cazzi miei, non so cazzi tuoi. Ah, vabbè, quindi, cioè, sto pezzo di merda. Faccio la pigra in faccia, sto minuto. Eh? Pam, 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 pam. No, la schiuma del mio cazzo. Va bene, come voglia di bere. Se solo ci fosse una birra fresca, no. Ah. Comincio a sollevare. Mi ci nella in faccia. Ah. Sotto che ti La vita ci sono cose, ma lascia che sono niente speciale proprio. Ma io vedo fuma. Ho fuma. Non c'è lavoro lavoro. Ah. Se non fosse per il tuo culo tanta. Tu, papà, la tua rocciosa. Sta seccando. Ma fammi più su. E fa sentire non c'è voce, non c'è